Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Feliz tardi na bosnan tur, tur nos fanaticonan di e programa aki, fanaticonan di deporte. Feliz tardi na bosnan. Awe ta djarason, Dia Internacional di Comparaton. Ta sinta den balcon, ta laba su cason. P'e haña djarason. Saludo pa Feliciano Piloto, saludo pa Erika Mercera, tambe saludo pa nos brother tras e konopinan Boris, boy Boris. Bo ta ei? Boris Lubo ta huntu ku nos awe, lanta lanta mi redal un koi energia ei, ke men di e ta ei lanta lanta. Tremendo shownan, nos tin nos programa awe tur hende den expectativa pa ku Nation League na Boneiru, aya banda nan tin softball tambe ta tuma luga pa dia di Boneiru, bo tin bolas tambe pa dia di Boneiru, e kantidat di kos deporte ku ta bai ku tin tambe pa loke ta trata dia di Boneiru. Un di esunnan ku sigur lo hala hopi atenshon ta Nation League ku lo bai tuma lugá a kuminsá mañan aki na Boneiru. Hopi interesante esei ta. Nan nos ban wak kiko nos por kompartí ku bosnan manera aserka hendenan di sòftbòl. New Angels ku nan programa di deporte nan siman, nan schedule. Torneo na kaminda pa dia di Boneiru. E schedule programá pa mañan dia sinku i tambe dia seis. Nos ta haña serka nan ku mañan, mañan pa shetor nos tin tremendo wega di softball. Ta ranka sali e wega di The Dreamers ta enfrentá Rincon Diamonds. Na i ocho ora i trinta nos tin La Amistad kontra Red Sox. I dies or bo ta haña The Crushers kontra Athletics. Esei ta weganan di softball ku ta tuma lugá na vèlt na Stadion Jossy Boekhoudt Ballpark, New Angels su torneo. Anto pa dja kosa, pa dia seis di sèptèmber ku ta alta dia di Boneiru, E dia ei tambe para ke ta New Angels e kantidat di wega ta bai tin e dia ei tambe. Anto nan ta desea tur hende felis dia nan di Boneiru, felis dia nan di Boneiru, felis dia di Boneiru. Kuminsando for di un or tin The Dragons ta bai enfrenta Nos Ku Nos, New Angel mes ta bai enfrenta The Crusher Honeys. New Angels kontra Crusher Honeys i pa kuator di atardi bo tin Rocargo ta topa e e muchanan di web, e trahadónan di web. Nos tin tambe mitar di seis Predators ta enfrentá La Sonrisa i pa shator djanochi nos tin Energizen ta enfrentá Blue Jays. I mitar di nuebe tambe tin wega ku bo ta haña The Dreamers kontra Dynamite i diasor di anochi KPCN kontra SGB. Esei ta dia seis e torneo na kaminda Dia di Boneiru e weganan ei ta tuma lugá. New Angel ta warda bosnan e dia ei. Anto siguiendo dia shete djasabra tambe. E torneo ta sigui, torneo na caminda pa Dia di Bonaire, pero e dia ta bira torneo na caminda pa despues Dia Bonaire, paso shete ta despues Dia di Bonaire. Pero softball si ta sigui drei en conexion cu Dia di Bonaire, cuminsando e djasabra for di Un or bo tin Asodobo ta enfrenta The Brothers. Bo tin Dynamite ta hunga mitar di tres kontra Rincon Diamonds. Bo tin La Sonrisa ta hunga kuator kontra Energizer. Predators ta enfrenta Blue Jays mitar di seis. I shetor bo ta The Crusher kontra La Amistad. I pa mitar di nuebe tin Rocargo kontra SGB. Esei ta den softball New Angels su torneo na kaminda pa dia di Boneiru i tambe pa despues di dia di Boneiru. Esei ta weganan di djasabra ku nos a duna bo nan. Despues dje weganan ei ta bai saka e e finalistanan ku tin ku bai hunga den e playoffnan ku dia ocho. E djadumingu perde nos ta keda debe bosan eseinan paso e weganan tin ku hunga prome pa no bisa bo ken ku ken ta bai topa. Pero keda pendiente, sigui e hendenan di New Angels, nan lo sigui duna mas informashon. Ku ora bon kushina i bar ta bon surtí, tin entertainment, tin ke men di muzik, ta hopi kos great ta bai tin tambe. Ke men bo por sigui New Angel riba Facebook mes tambe. Bo ta sigui nan henter nan programa ku nan tin pa loke ta trata e torneo na kaminda pa dia di Boneiru. Ta bai tin sigur sigur bon bon partido i tambe bon ambiente semper bai na sof den softball e ambientenan ta ei nan ta gusta softball. Nan ta ei nan ta bai wak softball. Esei ta New Angel ku su torneo kaminda pa dia di Boneiru. Pero tin mas aktividat ta tuma lugá di deporte. Nos ta pasa over ta tin apertura di bolas krioyo shete djanochi djaweps ke men mañan e e ta hopi kos tin hom. Mañan tin wega di Nation League, wega di softball, bo tin wega di bolas tambe kuminsando shete or Djanochi na Kunuku Aley bo ta bai tin weganan di bolas, DJ Tony ta basha muzik pa bosnan y anana kantilat di ekiponan p'e nos a pasa den e skema tambe ku nan a manda pa nos. Djabierne nan tin karaoke on wheels ku Mandy ta henter un ambiente di bolas ta bai tin. Anto en konekshon ku e bolas aki ta fe mañan te e dia ocho di sèptèmber. Tin bolas na Kunuku Aley. Ya e ekiponan ku ta partisipá, e ekiponan ku ta partisipá la nos mira djaweps dia sinku bo tin e weganan ku ta tuma lugá di Vioma Construction ta enfrentá Yabo. Ta kua ta Yabo? Yabo. E weganan ta kuminsá shetor djanochi, shetor djanochi weganan di bolas. Ochor bataya Stone Crusher ta enfrenta Caribbean Blokken Fabriek. Anto bo tin Best Brand Bonaire nuebor djanochi ta bay enfrenta Stichting Project. Ke men di ya bo sa boshi wega y bolas tin. Esey ta riba kancha un e wega nan ta tuma luga. Tin riba di dos kancha. Aynan bo ta haña shetor djanochi Divi Flamingo kontra Best Brand Bonaire. Fundashon Maria Daal ta bai topa Mitei riba e kancha dos i bo tin Green Label ta bai topa Unique Unexpected. Esei ta nuebe or djanochi, mañana nochi no, dia sinku mes. Anto bo tin Vioma Construction riba kancha dos Dies or djanochi ta topa ku Caribbean Blokken Fabriek. Esei ta e weganan programá di bolas pa mañan na apertura di e torneo di bolas ku ta kuminsá. Anto eri djabièrnè tambe tin wega, nan ta kuminsá atrobe fer di shetor. Djabièrnè seis di sèptèmber, dia di Boneiru. Kuminsando for di shetor tin Yabo kontra Unexpected, Vioma Construction kontra Green Label, esei ta ocho or di anochi, riba kancha uno nan ta hunga no, riba kancha uno. Anto bo tin Yabo kontra Caribbean Blokken Fabriek, esei ta nuebe or di anochi, i Stone Crusher kontra Green Label ocho or. Of dies or di anochi. Anto shete ora atrobe, pero esei riba kancha dos, bo ta haña Mitei ta bai enfrentá Stichting Project i ocho or bo tin Divi Flamingo kontra Stichting Project tambe. E dos wega trae otro Stichting ta hunga aki. Bo tin nuebe or Stone Crusher kontra Unexpected. I diesor Divi Flamingo kontra Mitei. Esei ta pa dia di Bonaire wega nan ta programá. Ke men di tin kamin di bai shownan. Tin kaminda di bai, hopi kamin di bai. Nos ta ta warda nos nos invitado. Nos mester ta tin un invitado. Nos no tende nada di dje. Konfirmá mi ke lo bai tei ta Nelo. Nelo un saludo pa bo. Si bo ta skucha nos bo mes sa. Laga nos sa ku bo ta yega òf ku bo no ta yega mas. Pa nos tene cuenta of nos lo tin traha un otro cita. Esey ta pa Nelo. Nelo ta bin papia over di cuenta di torneo di futsal tambe cu mester cuminsa. Ta hopi actividad di deporte ta tin wak. Si. Dia shete, djasabra dia shete weganan di bolas tambe tin, tin un kantidat di wega tambe riba kancha unu. Pa 7'or di anochi bo tin riba bo tin Best Brand Boneiru kontra Fundashon Maria Dal riba kancha dos 7'or bo ta haña Caribbean Blokkenfabriek kontra Green Label. Riba kancha unu pa 8'or bo ta haña Vioma Construction kontra Unexpected i riba kancha dos 8'or bo ta haña Yabo kontra Stone Crusher. E di tres wega riba kancha unu ta Divi Flamingo kontra Fundashon Maria Dal. Anto e di tres wega di riba kancha dos ta bai entra Best Brand Bonaire kontra Mitei. Anto riba kancha unu bo ta haña Yabo kontra Green Label 10'or di anochi. Anto 10'or di anochi riba kancha dos bo ta haña Vioma Construction kontra Stone Crusher. Esei ta e weganan di pa djasabra. Anto pa djadumingu ora ku e torneo ta bai sera bo tin riba kancha unu Caribbean Blokkenfabriek kontra Unexpected. Anto riba kancha dos bo tin Fundashon Maria Dal kontra Stichting Project. Weganan ta kuminsá 4'or djatardi. Despues bo ta haña e finalistanan, esunnan ku a kaba na promé lugá ku di dos lugá A1 ku B2, ku A2 ku B1 ku ganador asina i te ora nan saka e kampion di e weganan di bolas ku ta bai tuma lugá na Kunuku Aley. Tin tremendo ambiente shownan, Luis Moca ku palu grandi lo tei esei ta djabièrnè, djasabra, djasabra, djasabra bo ta haña Luis Moca ku palu grandi òf por ehèmpel ne djabièrnè bo tin Carioca tambe riba wiel ke men kantidat di ambiente bo ta haña aya na Kunuku Aley en konekshon ku e torneo di bolas tambe kushina i bar tambe manera semper ta bon surtí. Djadumingu nos bisa bo ta e finalnan di bolas krioyo i bo tin e dia nei ta Gio ku Edsel Entertainment ta basha muzik pa bosan i nan a guest star Mafalda Albertus ku Jimmy ku ya Jimmy Boy hombo ku GB Jansen nei tur tei den e bolas ki ke men ta tremendo ambiente tin na Kunuku Aleyon. E men di, Kaminda bai tin sigur shownan. Weekend ta ke di weekend fiesta di dia di Boneiru. Anto, e ta pendiente tambe pasobra nos ta bai, nos ta bai rifa karchi tambe pa e fiesta, tremendo fiesta ku ta bai tin mañan. Ta e, bo sa ta kua fiesta, Boris? Nos a pas'é den e programa aki. Un saludo pa Shaira di Flamingo Party Renter. Nos ta bai rifa un karchi. Awe i mañan ku bo por gana un kachi pa bo bai e tremendo fiesta di Efraim James. Tur hende sa ku Efraim James ta na Boneiru den un tremendo fiesta Efraim James ta bai tei. Anto hopi hende buska nan karchi kaba ke men bo tambe ainda bo por bai buska bo karchi. Tin un karchi ku bo por haña pa asina bo por bai e fiesta di Efraim James. Kompleto! Efrain Jane na Boneiru presentá pa Flamingo Party Renter, un di nos kasnan komersial ku ta hasi nos programa di deporte posibel. Tambe e tin tremendo fiesta, ku ora bo buska bo karchinan early bird, ke men mi ta kere ku te ainda tin karchi di $35. Por ta tin karchi di $35 ainda ku bo por haña. Buska nan, yama nan, yama Kevush nan, kila nan wak, nos wak e number di Kevush, ya ora boso por yama Kevush awoki mes, yam'é awoki, bo ta yama Kevush 796 9800, òf yama Mazarella tambe 785 1895. Pidi bo karchi early bird $35 bo ta hañ'é, na general bo por hañ'é na porta e por bira 45 tambe. Anto pa VIP, VIP tambe nos a komand'é tin un par di karchi mas, eseinan bo ta yama Flamingo Party Renters mes 785 2949. Anto bo ta buska bo karchinan di VIP na Flamingo Party Renter o serka Diva bo ta haña karchi tambe na nuebe number di telefòn 952 5175. Yama nan awor aki mes bui di bo karchi. Anto ki rato tambe nos ta rifa un karchi prome ku e programa sera nos ta rifa un karchi tambe pa. Awe nos ta rifa uno, mañana nos ta rifa e otro. Ya boso por gana un karchi pa bai wak Efraim J huntu ku e ta kua ta e banda ku nan tin an Ocean Band ku Ron Martes anto DJ Ash tambe ta ei den e fiesta aki ke men ta bai bira un tremendo fiesta di Flamingo Party Renter ta invita bo. Nos check aki. Anto awe tambe ta grandi grandi nos ta no. Shownan, nos ta riba basila chel tambe. Awor ki nos ta basila nan ki bo sa, basila, nos ta basila. Riba basila chel tambe bo ta haña na kana nos kanal 74. Tambe bo bai mira nos ke mendi. Awor ki nos ta riba basila chel. Anto nos ta na www, wak nos wak bon, www.basilachel punto com. Kanal 74 di televishon por mir'é tambe ke men di ya bo sa den futuro laga nos check no Feliciano laga nos sa ke men ora nos bai transmiti den futuro ora nos bai pasa transmiti futbol e nan por click bai riba Basilachel tambe mira e wega o no Bera Boris? No muchonan tiene ke crece lo radio aki ta crece si nos no ta number un nos no ta number dos nos no ta pretende di ta number tres nos no ta pretende di ta niun dje numbernan simplemente radio aki ta wak mi ta nos mes haha ta nos mes bo di wende di ku mi sine ke ora ku bo ta nara mi ta gusta ora bo dale Tiro alto, largo y leu. Vamos, den futbol. Otro dia banda nan tende ki ora bo ta nara no, ora ku bo bisa tiro riba gol, no bo keda ketu na bo ta pone mi kurason para on. Bisa mesora ta kiko a sosode. Bo bisa silencio. Silencio tambe tin sonido shownan. Esei ta e partinan ku nos a kompartí ku bosnan di deporte. Ya bo sa. Nos wak. Boris, pensa un pregunta pa nos hasi ki ratu nan e nan por gana un kashi pa nan bai fiesta da Social Café. Efraim James, pensa un bon ko buta e kontesta su tras mesora un un pregunta di deporte. Anto nos ta hasi pregunta djis ki ratu. Nan por gana un karchi pa bai Efraim James. Esei ta di Flamingo Party Renter. Otro notisia di deporte ku nos ta bai kompartí ku bo ta Shona Nation League. Bo sa mira Nelo? Si ku mira Nelo i bo a dal ku Nelo un kòl pa mi laga mi si e laga mi sa kiko a sosodé. Nos chèk aki nana, nos ban wak. Awe ta e siman aki tambe, siman ku ta bini aki ku dia e fiesta di Boneiru nan ta Nation League kon. Bo! Nos a buska karchi kaba. Nos a buska karchi di Nation League pa boso bai wak weganan. Ora bo ta bai tin dos wega, kuminsá for di kuator di atardi. Bo ta bin haña e weganan pa bo mira. Asina aki ta ku mañan kuminsá for di kuator di atardi. For di kuator di atardi. Mira aki tur hende por bai mira kon e tim di Salvador ta. Boso por bai mira e weganan di Salvador. Nos no por kontestá yamada awor ke nos ta den aire. Yama nos despues programa of yama for di numbernan di den studio 717-8273. Trese bo preocupacion, trese bo opinion dilanti via di e number di telefon di radio cu ta 717-8273. Montserrat ta bay enfrenta El Salvador cuator di tardi. Entrada ta dies dollar pa adulto i sinku dollar pa mucha. Ke mendishonnan bosan por bai wak e wega ei, bosan ta mira kon Salvador ta hunga. Kiko nos por verwagt di un Salvador? Pasobra si nos tin bisa praktikamente den e pool aki, den e grupo aki, nos tin yamada, yamada, felis atardi bo ta den aire. Randy un bon tardi. Un saludo pa Ibi, kon a bai? Kon ta bai, kon ta bai Randy? Tende e fiesta no di flamingo e no ta na unda e ta? Fiesta di flamingo? Esun ku bo a kaba hasi propaganda p'e. Ah ok, Flamingo Party Renters. Exactamente. Si, na na Social Café e ta aki, ke men pega ku riba pega e kaminda di di Bos i Boneiru ki bai pa riba bai sali riba Kaya Corona, e banda na net e banda bo ta e luga. I kuantu nan ta kobra pa entrada? Awor ki si bo yama nan pa kumpra karchi ta 35 dòler si mi bo ta hañ'é, si nan tin mas anto, anto na porta ta 40 dòler. E Ah, hasta mi a por comprende, sí. ya. A ta tende, Renny. Pero Ibi tin Uno. VIP room tambe, VIP. Ah, bon, bon, Cien bon. dollar. Sí, ok. Esai bo ta haña tur cos, no? Con por laga, tur cos bo Ok, ta haña. to. Ta bon. Tende, Renny, bo sa kico siman pasá, of ta dos siman pasá, mi a tende cu tabata tin un narador tabata yama bo afó. Sí? Ta E cu esei? gai, e gai Rosario ei, no? No, ta su yu a papia, sí. E su Iron. Su yu, ta su yu a papia. Bueno, ta su yu a papia, pero den naramentu. Sí? Ata cos a keda preocupa mi, paso si cu nos tin un gai cu ta nara bon asina aki, hasta nan ta bisa cu e ta mion cu bo, ami ta kere cu lo ta bon pa bo laga e tambe nara un biaha, no? Ke pa bo kere ke ta mion Abo ku mi? tin miedu, abo e ben kita bo puesto. Ay no, mi tin problema ke e parti nan di kita puesto no. Awel korekto. Asta bo sa kiko mi tabata kere a pone un kompetensia entre abo i e, i pone un kopa. Ah, anto bo ta laga siki koucho ku Ryan Marta keda afó? No, no, pero no, esainan ta keda pa motibu ku a wòrdu bisá ku e gai ta mihó ku bo, e gai Rosario ei. Ah, ok, ok. Ora bo ke bisa ami ku Iron Rosario nos ta den big league. Exactamente. Nos ta den big league. Anto Ok, Ryan nan ta den, exactamente. Ryan nan ta den segundo divishon. Ok, pensé ato laga mi sa. Bon, Bon. Ibi. Bon, Ibi. Ok, Ami ta bon Kopa di to, Oro masha si. danki. Kopa di Oro mi ta bringa p'e. Ablief? Kopa di oro mi ta bringa p'e. Anto ke ey, dikon bo ta balotá mi? Eh, anto mester tin papel, e papelnan bentá den dje tambe. Oh, bo Papelnan ta di balor. exigí, bo ta exigí hopi ambo. No, Bo paso, ke paso, kopa di oro? Wak, Feliciano a siña mi, no. Ah, bon, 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 ok, siamo. Anto Feliciano di bisa ku mi nada ta, nada ta por nada. Ok to. Anto bisa Feliciano si con laga sigui cu aucho na wak ta cua y nan ta cua di bosonan dos ta miyon anto mi ke men sigui cu aucho ta bisa. Ah, anto Ok. ke men ami cu sigui cu aucho bringa cu otro anto despues ganador djay ta bay enfrenta Iron. No no, abo cu Iron ta laga sigui cu aucho keda afo. Ah, wel, oké, Bon? bo. Ok, te ki ratu. Te ki ratu, Ibi amo. Bu te kopa ei, no buta un kopa so, buta kampion ku subkampion, ke men dos. Bo manda e kopa, e kopa, bo buta e kopa, anto ke bo se buta subkampion tambe no. Bo mende? Ei ta Ibi Serous omo, Ibi ku su joke nan tur bia, mara nan por bira realidat bèrdat omo. Asina mes. Sí, shownan! Bin bek riba Nation League, Montserrat kontra El Salvador. Manera mi a bisa ta bon pa nos bai wak e weganan di ei tambe. Dies or, kuator dja tardi, bo tin un bista kon Salvador ta. Anto kiko Boneiru por verwacht dia ocho ora ku nan bai topa El Salvador. Anto mañan, e e, hòmber Boneiru! Boneiru ta na pia, kana, nos ta kana. Boneiru ta bai Rincon. Hey, nos ta bai Rincon, e hende? Abo ta bai Rincon? Sea, tur hende ta caminda pa Rincon Stadion Antonio Trinidad ora cu seleccion di Boneiru ta bai hunga den Liga B. E ta bai topa Sint Vincent and the Grenadines. Entrada ta binti dòler pa hende grandi, diesinku dòler pa mucha. Ke men buska boso an karchi te ainda. Yama FFB buska e karchinan. Hopi reklamo si nos a tin einan di dikon e weganan ta karu. No ashonan, e weganan no ta karu no. E weganan ta bon bon nan ta. Bon bon e weganan, e prijsnan ta bon bon. Koperá paso ta nos muchanan nos ta bay wak hunga bala, anto bo ta koperá pa un bon kousa. Ke men mañan anochi nuebor stadion ta lata lata bala bala! Manera nos kolega defunto ta bisa, bala bala stadion ta mañan pa nos bay apoyá nos selekshon di Boneiru kontra Sint Vincent and the Grenadines. Ora bon, den Liga B nos ta, anto nos tin ku keda mantené den Liga B, anto t'esei ta e. Target pa loke ta e. E selekshon di Boneiru ta loke ta e coach tambe Rilof Janga a trese na varios okashon. Su target ta pa prome kos mantene nos pa nos keda den Liga B. Anto si nos traha un tiki duru mas, mi hasta bisa un tiki suerte tambe Boris. Bo sa ki ta pasa? Nos por krusa bai Liga A tambe. Un isla chikitu manera un winkelhak bentá den laman Karibe den Liga A. Bo ta kere ku e ta kon grandi? Bo sa kon grandi ku e ta bira? Hòmbo! Mas mas hende, mas paisnan grandi ta kuminsá abri wowo riba nos selekshon. Tur kos ta posibel. Nos ta bai, si nos a por a empatá ku El Salvador na Merka, wèl awor aki nos ta bai gan'é den nos mes kas. Esei ta dja dia, e weganan ke ta butá aki riba nan dia nuebe, ta kere ta dia ocho nan di nos tunga kontra Salvador. Asina mes? No, dia ocho mes e weganan ei ta tuma lugá. Sea, dia ocho, nuebor djanochi. No, pero promé ke esei, kuator djatardi bo tin Sint Vincent's kontra Montserrat, anto ocho, nuebor djanochi bo ta haña Boneiru kontra El Salvador. Salvador ta bin pa saka revenche, pasobra pa nan e empate ku ta tin na Merka ya tabata un derota pa nan. Anto nan di nan ta bin pa revancha. No, pero Boneiru no ta trapa pa riba revancha, no. Boneiru ta sigui su trayektoria. Si bo ke bin, bin bon, pasobra si bo no bin bon, lo bo tin ku keda pidi revancha kada bia. Nos ta ei, nos ta ei. E weganan di anochi ku ora bon ta binti dòler pa hende grandi, diesinku dòler pa mucha. Esei ta e weganan ora ku selekshon di Boneiru ta hunga. Anto ora selekshon di e otro weganan bo ta paga dies dòler ku sinku dòler. Bai wak tur e weganan rumannan. Pasobra esei ta den pòt di FFB e ta bai, anto e por hasi hopi kos pa nos muchanan. I banda di dje FFB ta enkargá pa a pa pone tur kos na òrdu pa ora ku e timnan ta na Boneiru. Algu grandi ku e ta na Boneiru, Boneiru sede di e promé weganan di Nation League pa loke ta trata e grupo ku Boneiru ta den. Dje ta den kua grupo? Grupo A. Boneiru ta den den grupo A, anto nos ta hunga den Liga B. Anto wak pa nos bai stadion bai wak e weganan. Sigur sigur. Nos wak tambe, nos ta bisa mesora tambe ta ken ta e hendenan, e hungadornan ku a wòrdu selektá pa hunga den Nation League. Den e prome partidonan aki nos tin Riley Martijn ku ta un djongadornan ku a bin di Hulanda, exterior. Tin George Cicilia tambe ku a bini. Hendrik Letteboer, esei ta keeper di Boneiru mes tambe di Vitesse. Bo tin Sifmar Sentiago. Sifmar Si, korekto. Nos tin tambe Quincy Hoover tambe t'ei. Danjamir Cecilia tambe ta den nos selekshon. Jernet Clara, Rijahir Oliana tambe ta den selekshon. Sharenio Jimenez, ei tambe ta un ku a bini di pafó. Marcelon Pourier tambe a bini di pafó. Milan Blanken, esaki ta un hungador di Uruguay, bolante, tremendo bolante. Bo tin Barry Sonnenschein, otro bolante di ekipo di Vitesse, tambe ta forma parti di seleccion. Daimerick Kasper di Vespo tambe ta forma parti di nos seleccion. Jort van der Sande ta bek den nos seleccion. Jort van der Sande tambe ta un dje hungadornan di Hulanda. Bo tin Ruwently Martijn tambe ka bin di pafó pa hunga. Ginelle Ronde tambe ta forma parti di nos selekshon. Adri Selberry, esaki ta di Estrella, tambe ta forma parti di nos selekshon. Jonathan Libania, eks hungador di Flamingo, awor ku Real Rincon, tambe ta forma parti di nos selekshon. Yarikson Zaragoza tambe ta forma parti di nos selekshon. Nathan van Arneman di Real Rincon ta forma parti di nos selekshon. Bo tin Mervin Desmey tambe ta forma parti di nos selekshon. Tremendo hungador Mervin Desmey aki ta, e ta hungador di Uruguay. Di Boneiru, e tambe ta forma parti di nos selekshon. Ta un di e hungadornan ku ami mes ta personalmente ta gusta wak e hunga. Bo tin Jeffrey Puriel tambe ta forma parti di nos selekshon. Anto e staf ta konstituí di e head coach ta Rilof Yanga. E tin huntu kuné Naftali Rir, Terrence Dagosta Gome, Pedro Rodriguez, Rick van der Mast en Koen Koen esaki ta Freriks Koen Freriks esaki ta ta kua esei ta Koen Freriks esei si ta un di di e staf nos un por ta ta esun ku a bin for di ta unda Turkije nos no sa nos a tende un koe asina si. Saludo. Éxito na e seleccion di Boneiru cu sigur sigur a ta bay demostra dilanti su publico cu nan ta un wesu duro, nan lo ta e wesu duro den grupo A di Liga B. Nos tin nos ba check un pregunta pa mi? Bo ta bezig kuné? Nos tin un par di minuut mas pa bai aki. Enton ta bon pa nos rifa un dje karchinan di e fiesta di Efraim J. Nos no ta haña, nos no sa kiko a pasa ku Nelo, pero el a bai bisa, el a bisa mi despues si. Sí, Shona, e nan ta pidi nos pa nos papia un tiki mas. Sí, nos awor aki canal 74 telvishon, no? Telvishon. No audio so, bo ta mira nos tambe riba Basilachel. Bo ta gewoon bai riba www.basilachel.com. Awor aki mes, no? Bo bai awor aki mes, bo ta mira e no? Sí, sí, bo bai awor aki mes riba basilachel.com. Bo ta hasi tap! Primi riba oh bo ta mira pantaya grandi bo ta mira mi ta papia ku e kensa radio. Fácil, asina fácil e kos ta bai. Bo comprende? Den nos programa di deporte. Nos tin un pregunta pa nos bai hasi na nos oyentenan, esunnan ku ke bai balia Efraim J. Of bai mira e konsierto di Efraim J. Efraim J ta un artista. Un di artistanan internashonal gustá na hopi diferente paisnan na mundu ka kaminda nan e ta kanta bachata, e ta kanta merengue, e ta kanta hopi tipo di e gremionan musikal e ta interpretá tremendo den gran forma un artista ku a bin da dal duru. Ku su kansionnan i e ta hopi gustá tambe na den e islanan ku ta abla papiamentu i tambe esunnan ku ta abla Bon, pregunta aki nos a haña un pregunta, nos ta bai hasi e pregunta. E pregunta ta bai ta lo siguiente, bo ta gana karchi pa bo bai Ephraim James. E men di, E pregunta ta fácil, rumannan, fácil. Si bo ta sigui futbòl djaserka, bo konosé hungadornan di Boneiru? E hungadornan di Boneiru. Nos pregunta ta, den nos selekshon nos tin un par di hungador ku a hunga den U diesshete. Na hunga den U-shete den Kopa ABC na titulá kampion kaba. Menshoná nos dos nòmber di hungadornan U-shete ku ta den nos selekshon grandi ku ta por hunga ku selekshon di Boneiru ku ta den e e e hungadornan skohé ku ta forma parti di nos selekshon a bira kampion di U-shete. Mi ta bisa bo ta di kua ekipo nan ta? Nos ke tende e nomber di e dos hungadornan. Yama nos na shete uno shete, ocho dos shete tres. Dos nomber nos ke tende, dos nomber di hungadornan ka bira kampion den U diesshete. Nos ta menshoná nan nomber awor ei. Nos a menshoná nan nòmber, ke men di ta fásil pa bo. Ate, yamada bin aden aki, ke men di, aha. Bo ta gana bo karchi pa bo bai wak Efraim James òf bai balia Efraim James. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bo tin e Bon kontesta tardi. korekto? Sí. Melvin ku Milan. Melvin ku Milan. Di kua ekipo nan ta? Di SV Uruguay Titans. Korekto, bo tin e kontesta korekto. Pabien bo a gana un karchi pa bo bai Efraim James. Bo ta gusta Efraim Muchas James? Sí. Sí? Sí, claro. Ya, awel bon. Ku ken ken nos ta papiando kuné? Juraima Bernabela. Juraima Bernabela. Juraima, mañan den oranan di programa bo por pasa buska bo karchi di Efraim James. Ok, masha Nos danki. tin bo nomber notá, bo ta bo ta baña bo karchi. Bon bon. Ok. Aha, Joraima, kon su fam ta? Bernabela a gana karchi di tremendo. Milan Blanken i Melvin Desmey ta e dos hungadornan di SV Uruguay ku a bira kampion di Kopa ABC U17 ta forma parti di nos selekshon. Shona, mañana nos ta bin ku un otro pregunta pa bo gana bo karchi tambe pa e fiesta di Efraim James. Ki mas nos tin pa kompartí ku bosnan? Di ke nos a pasa riba tur e informashonnan ku nos a tin programá pa pasa awe, Boris. Kòrda shonnan, buska bosan karchi lié, tin karchi, nan ta bende karchi kaba, i ayora bo no tin mester bai para den rei mañan pa bo wak e weganan. Si bo no tin nada di hasi mañan durante di oranan di atardi tambe, koperá ku FFB, kumpra karchi, bai wak e wega tambe di Montserrat kontra El Salvador. Di despues anochi bo ta wak e wega di Boneiru tambe, Boneiru kontra Sint Vincent en Grenadine. Nos ta keda te akinan ku nos programa di deporte i mañana nos ta bek ku mas informashon di deporte pa bosnan. Chao. Flamingo Party Renter, Flamingo Party Renter ta organisa tin un fiesta tremendo pa bo bai mañan ku ta e fiesta di Efraim J. Na Social Café e fiesta aki ta bai tuma luga. Buska bo karchi lié tin mas. Buska bo karchi i bo mesa kaminda pa Social Café pa nos bai disfruta dje fiesta di Efraim J hunto ku Ocean Band ku Ron Martes i DJ Ash. Karchi ta kosta cuarenta dòler, bo ta haña serka Kevush 796 9800, bo ta yam'é, òf Mazzarella 785 1895. Yama nan awor aki mes, buska bo karchi, reservá bo karchi, nan segun mi nan ta tres'el e kaminda ku bo ta tambe, ke men buska bo karchi pa bo bai Efraim J den Social Café mañan. Anochi. Y tambe tin karchi pa VIP room tambe. Bo mes sa, den VIP bo ta asina cerca di Efraim James. Y eynana bo ta yama Flamingo Party Renter na 785 29 49. Bo ta yama Flamingo Party Renter, Ibis Rose a tende, busca bo karchi shen dollar pa VIP. Of bo ta yama Diva tambe, pidi bo karchi di VIP na 952 5175. Efraim James na Boneiru hunto cu Ocean Band cu Ron Martes y tambe DJ Ash. Aña nos ta rifa un karchi mas atrobe. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin galiña na granel, tres galiña crioyo pa dies dòler. so! Tremendo! Buska bo galiña, dia di Boneiru ta serka, wawa bo tin tres galiña krioyo krioyo, dies dòler so bo ta paga pa bo drecha bo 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 stobá di galiña, sòpi di galiña, galiña asá, galiña na fòrnu, tres galiña krioyo pa dies dòler so na Punta Blanku Chicken Farm. Anto bo ta yama el'e na bo ta yama nan na shete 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 sinkuenta diesdos, bo ta yama nan, bestel bo tres galiñanan. Sali purá kore bai Punta Blanco na number 90, einan bai buska bo galiñanan. Nan orarionan ku nan ta habrí ta di djaluna te ku djadumingu, 10 or di mainta pa 12 or di merdia, 2 or di atardi pa mitar di kuater di atardi na Punta Blanco Chicken Farm, serka Wing Webu. Anto ora bo tende kokokokokoko kokote! Anto ora bo tende kokoyoko! Kokoyoko ta esei nan ta gai nan ta kumpra nan tambe pasobra ora bo benta nan den weya tur ta bira galiña, galiña galiña. Esei ta Punta Blanku Chicken Farm. Anto Omiras, Omira, Omiras tin kuminda manera tur dia den siman. Omiras tin awe. Ta ofresé bo lanzaña di karni, lazaña di galiña òf berdura, bakiyou, filèt di yag, sòpi kabritu i tambe di galiña. E e dushi mes na Omira Snack. Ora bo kome na Omira Snack bo ta bira un dia mas yòn. Anto bo tur e kumindanan aki nan ta sirbi bo nan ku sea ku aros blanku, aros moro, Batata fresku asá, masha dia ta na si kuminda no mira so bo ta haña batata fresku asá, batata fresku halá sea su so òf ku spinashi, tambe bo ta haña nan ku berdura herebé òf salada bèrdè bèrdè. Omiras! Bai buska bo kuminda pasobra bo kome na Omiras bo ta lanta un dia mas yòn.